Oho bolicho'i peteĩ puente akãme. Ha oho tuichaite ka'úre jeýma ha'e oho hína upépe. Mba'etekómi lo mitã he'i, moõpe rohecha la bolicho jára. Ha ahasáta amo puente aína porque aha amo otro lado areko teĩ che reindy he'i chupe. Ha mba'e, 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 mba'éichapa rehasáta upérupi si pe puente oipóra he'i chupe upépe ndojehasamo'ãi he'i, avave ndohasái upépe, ojevy jey mante arã he'i chupe. Apara peẽme he'i chupe, apara peẽme peĩ ápe, che teĩ una botella de caña pejogua che ha ahasáta peẽme. Bueno, no hay problema. Ojogua chupe la una caña botella ho'u oka'u tuichaite ha upéi, bueno, ko'ág̃a otokáma ndéve he'i chupe he'i. Oho la, la había sido la cuento, ojekyhyjepa oĩve porque la ohasa jepe ta'u nde resa, he'i la pe mbytetépe ohasáta vove, ta'u nde resa he'i chupe. Ha la ojevy jey katuete la oho la oka'u vove. Ta'u nde resa, ta'u nde resa. He'i la ohasa ha upéi ha'e oho. Oho ha'eháma oho la mbyte rupi ha ta'u nde resa he'i jeýma che la póra. Ha maña maña la tuichaite ka'ure mba'ýpe ha maña maña ta'u nde resa he'i chupe. Ojevarra aquí la ikasõ ikuápe. Ko'ápe eju che rykua he'i chupe la.